Hats, of course, say a lot about people. They can be symbols of glories past or a declaration of identity. A fashion statement, perhaps. And in the case of the beret, well, how French can you get? The beret's natural habitat is the foothills of the Pyrenees in southern France, where it's almost part of life itself. Depuis tout petit, au début, c'est pour se protéger de la pluie et du soleil, bien sûr, parce que les mamans considèrent ça. Mais c'est aussi pour pouvoir récupérer ce qu'on a volé chez la voisine. Et quand on y vole des prunes comme ça, c'est très intéressant parce qu'on en met beaucoup. Et alors, après, quand on est plus grand, on a un béret plus grand, c'est pour punir ceux qui ont volé les prunes à la voisine. Ça, c'est un mâle et il est méchant. Pas sur les gens. The shepherds of this region are usually credited as the original beret wearers, a tradition that goes back nearly 1,000 years and lives on still at the end of this millennium. Up here, they say you can tell a lot about someone from their beret. Après le caractère, si on a une crise de colère comme ça, là, ça passe devant, ça fait rien. On s'en prend sur le beret. Indeed, in these parts, the beret can be the very mark of a man. Ah oui, il y a plusieurs façons. Il y en a qui le portent à plat, comme ça, sans se casser la tête. Il y en a qui le mettent un peu arrangé sur le côté droit quand ils voient une jolie fille arriver. Il y en a qui le mettent en pointe pour scruter l'horizon. Ils sont curieux. Il y a les droitiers qui le mettent du côté droit, qui l'arrangent toujours avec leurs mains. Les gauchers qui le mettent du côté gauche, qui l'arrangent toujours avec leurs doigts. Et puis il y a ceux qui sont heureux, qui le portent en arrière. Ils ont le front dégarni et la bedaine protubérante. Alas, for decades now, the French have been voting with their heads, not their hearts, and the ranks of the beret wearers are thinning. Bon, je suis inquiet, bien sûr, parce que les jeunes qui portent le béret, c'est ceux qui aiment la tradition, ceux qui ont maintenant un besoin de retrouver des contacts, de retrouver des soirées, de retrouver quelque chose où on devient acteur, pas devant une télévision. You know something's in trouble when they build a museum in its honour, and that's what they've done for the beret here in the town of Nîmes. Something that's been gracing and turning heads from Dietrich to Madonna is now going the way of the bowler hat. There are only two factories left in all of France. When it comes to berets, it's no longer a case of like father, like son. Serene. Les gens, mais qui n'ont pas le stress. Je ne me vois pas quand vous devez courir partout toute la journée. Ou mettre le béret et puis courir avec le béret. Non, ça va pas, ça c'est anachronique, c'est pas possible. Il faut avoir une certaine lenteur et il faut avoir certaines... Ils ont tellement de distractions, tellement de modes qui leur sont présentés, qu'ils choisissent celles qui leur paraissent les plus agréables. Peut-être, comme a dit Jacques, ils n'ont pas suffisamment de maturité pour se rendre compte de ce que représente un béret et tout le passé, toute la tradition, tout ce que cela peut concentrer comme philosophie même de la vie. It's all very well to blame it on the young, but up here they do take their berets very seriously. Il y a un brave homme qui était en train de mourir, malheureusement. Il était sur son lit de mourant et il avait toujours sur son lit le béret sur la tête. Et à quelques minutes justement de mourir, sa femme l'appelle « Jean, le prêtre est là pour les dernières prières ». Alors il a rassemblé toutes ses forces, il a remonté le bras sur la tête, il a pris le béret, il s'est découvert et quelques instants après, il est mort. Je trouve que c'est un très beau geste pour un homme d'ici. And while they're a proud bunch, you suspect that they know they might be beaten. Each year, the hair of the remaining beret wearers grows a little grey. Je m'inquiète. Dans la vie normale, il sera difficile de continuer à porter le béret. Il ne sera porté que pour des fêtes, pour des rencontres précises qui nous rappelleront nos grands-parents, qui nous rappelleront la vie antérieure, et puis qui nous donneront envie
d'aimer ce pays. Si on peut te libérer, c'est un peu par respect. C'est la seule chose qui peut le sauver. France might never again be a nation of beret wearers, but all is not lost yet. Non, c'est normal, quand on est jeune, on suit la mode, mais je veux dire, je pense pas qu'on va voir d'ici 50 ans, je me vois pas avec une casquette ou un bob, ou ça sera le béret, quoi. Et tous les jeunes du coin, je pense que ça sera comme ça. Well, I hope so, because France without the beret will seem, well, not quite France. Chaque pays possède sa coiffure. Le Marocain porte un fez rigolo. Le Mexicain ne manque pas d'allure en arborant son large sombrero. Le bon bourgeois, ce n'est pas un reproche, mais un melon, il fait ce qui lui plaît. Moi, mon chapeau, je le mets dans la poche. Je suis Gascon et porte le béret.